Le psaume 71 est une prière qu'on pourrait résumer par les paroles du Notre Père. Que ton règne vienne. Mais qu'est-ce qu'espérer l'avènement du règne de Dieu? Certainement s'agit-il de notre aspiration à la fin des temps. Toutefois, quand nous prions pour que vienne le règne de Dieu, nous le faisons aussi pour aujourd'hui, pour ce règne qui est au milieu de nous, comme l'affirme Jésus, Luc 17, 21. L'alternance en français des verbes au présent et au futur témoigne de l'ambiguïté du texte hébraïque. On ne sait pas si le psaume parle de la fin des temps ou d'aujourd'hui. Nous faisons l'expérience que le règne éternel de Dieu est déjà commencé. Une autre caractéristique du psaume 71 est d'alterner la dimension cosmique et la dimension sociale du règne de Dieu. Au début, la prière demande la justice et le droit pour les malheureux, puis il demande la domination de Dieu sur la mer, le fleuve et la terre. Au cœur du psaume, comme un sommet, vient la demande d'un règne universel sur les rois de Tarsis, des îles de Saba et de Séba. Nous reconnaissons là peut-être l'image de l'Évangile venus présenter leur offrande à l'enfant, Jésus dans la crèche. Ensuite revient le souci du faible et du pauvre. Puis, enfin la prière s'attache aux récoltes et à la prospérité de la ville. Nous comprenons dans ce psaume que le règne de Dieu concerne toute sa création, c'est-à-dire les choses et les hommes. Pourtant, nous le savons, de nombreux obstacles s'élèvent contre le règne de Dieu. Et le principal obstacle est nous-mêmes. Romano Guardini écrit que Dieu ne règne que dans la mesure où la conscience que j'ai de lui réussit à s'imposer à moi malgré les hommes. Il y a aussi les choses qui règnent en moi. Trop souvent, nous nous laissons détourner de Dieu en lui préférant des hommes ou des choses. Pourtant, nul ne peut servir de maître. Matthieu 6, 24. La solution à ce problème se trouve à la fin du psaume, dans la bénédiction de Dieu et de son nom glorieux en revenant à la louange divine. Nous choisissons de laisser Dieu régner en nous. Dieu, donne au roi tes pouvoirs à ce fils de roi, ta justice, qu'il gouverne ton peuple avec justice, qu'il fasse droit aux malheureux. Montagne, portez au peuple la paix, colline, portez-lui la justice. Qu'il fasse droit aux malheureux de son peuple, qu'il sauve les pauvres gens, qu'il écrase l'oppresseur, qu'il dure sous le soleil et la lune de génération en génération, qu'il descende comme la pluie sur les regains, une pluie qui pénètre la terre. En ces jours-là fleurira la justice, grande paix jusqu'à la fin des lunes. Qu'il domine de la mer à la mer et du fleuve jusqu'au bout de la terre. Des peuplades s'inclineront devant lui, ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles apporteront des présents. Les rois de Saba et de Séba feront leur offrande. Tous les rois se prosterneront devant lui. Tous les pays le serviront. Il délivrera le pauvre qui appelle et le malheureux sans recours. Il aura un souci du faible et du pauvre dont il sauve la vie. Il les rachète à l'oppression, à la violence. Leur sang est d'un grand prix à ses yeux. Qu'ils vivent, on lui donnera l'or de sabbat, on priera sans relâche pour lui. Tous les jours, on le bénira. Que la terre jusqu'au sommet des montagnes soit un champ de blé, et ses épis onduleront comme la forêt du Liban. Que la ville devienne florissante comme l'herbe sur la terre. Que son nom dure toujours sous le soleil que subsiste son nom. En lui, que soient bénies toutes les familles de la terre, que tous les pays le disent bienheureux. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, lui seul fait des merveilles. Béni soit jamais son nom glorieux, toute la terre soit remplie de sa gloire. Amen. Amen.